Okay, Freunde, weiter geht's bei de Technomancer. Und wir befinden uns in Noctis, in der Wüstenstadt, sag ich mal. Und das müsste normal der Palast von Dandolo sei, wenn ich mich recht erinnert. Ja, pass auf. Was sagen denn meine Missionen? Die Hauptaufgaben. Da hab ich noch einiges. Aber zum Warmwerden nehmen wir erstmal eine Nebenaufgabe. Ein gefundener Freund. Relikte. Drei Stück. Töte eine Sturmheuschrecke. Mein Gott. Ja, pass mal auf. Ich schau mich noch. Irgendwas findt man schon. Pass auf, da ist irgendwo hochgegangen. Eine Abkürzung. Was sagt er? Seit wann gibt's denn da einen Soundtrack, ha? Das ist normal. Die Ware. Ja, warte mal. Das wird da direkt da vorne. Wo ist die? Ah, da muss ich da oben. Scheißdreck, mach ich nicht. Das machen wir doch später. Ein Kaufmann. Finde einen Rotor. Der Wärmeregler. Windturbinenteile. Die Relikte. Ja, komm ich da raus, ha? Oder nicht? Pass mal auf. Ich renn mal raus. Ich kenn mich doch nimmer aus, gell? Was haben wir da? Relikte. Fahren wir da hin. Jetzt sind wir, ach, da draußen. Da draußen, sagt er. Ja, wo sind denn die Teile? Im Obergeschoss. Scheiße. Das heißt, ich muss irgendwo da vorne ums Eck kommen. Am besten hinten nochmal, ja? Pass auf, rechts herum. Und immer der Nase nach. Scheiße, Maulwürfe. Aber das kann ich schon, gell? Gibt ein paar Erfahrungspunkte. Ja, Maulwurf. Oh. Ein ganzes Rudel Maulwürfe. So mal. Die gleich mal umgehauen. Nein, nicht alle. Ja gut, erschossen. Komisch schaut aus. Der ist tot. Oh, noch ein großer. Zu meinem Leid ein großer. Ja, du geh weg da, gell? Scheiße, gleich tot. Und erschossen, jawohl. Aber ich brauch doch die Erfahrungspunkte, damit ich hochleveln kann. Jetzt geht da auf, gell? Was haben wir da? Maulwürfe. Scheiß drauf. Da gibt's doch bestimmt auch welche, oder? Mal wetten. Ja, und? Wie kumm ich do uff? Klettern, seht das. Ein echter Technoman kann doch klettern. Ja, was soll denn das sei? Mein Gott, schön. Berittene Gegner. Oh. Ein Banditenlager. Pass auf, den bock ich mer. Den Hirschen. Scheiße, alle gegen mich. Die Deppen. Ja, du blöde Kuh, fall um. Hoppala, feige erschossen. Baby, hau noch oba. Gut, eben so. Ja, und ihr da? Der schießt wie Weltmeister. Pass auf, was hat er? Ein Scharfschützengewehr. Brauch ich das? Stärke 38. Nemm's mit. Noctis Räuberstulpen. Wird aber besser, gell? Ja, da, gar nix. Wobei. Schlechtes Leder. Na gut. Mehr haben wir halt nicht. Aber wie schaut denn aus? Da vorne nicht. Stufe 1, ja, das kann ich doch. Ich mein, viel kann er nicht, aber das kann er. Ja, ich würd mal sagen, da geht's wieder runter, oder? Was haben wir da? Oh. Eine gute Aussicht. Okay, Buam. Dann schauen wir mal da rein. Aber vielleicht sollt ich speichern, oder? Ich mein, ich schot nicht. Genau deswegen. Also, man sieht doch, hä? Die hat ein komisches Zucken. Der Mann geht nicht gut. Vorsicht, Bossfight. Hier ist wieder Macker. Du blöde Kuh, geh mir weg. Ja gut, der Macker ist fort. Geh her da. Ich brot da nicht drüber. Wer noch? Ah, das war's schon. Ein Tanto. Anforderungen: Drei Gewandtheit. Eine Räuberhose, die brauch ich nicht. Aber das Tanto. Er hat nix. Ein leichtes Noctis Räuberhemd. Brauch ich nicht. Stufe 3 kann ich eh nicht. Aber ich suche ja die Relikte. expected. I knew that these ruins were just small dwellings, and that these relics are not the ones that'll be of good use to us technomancers. Just everyday items used by the settlers. However, they have a significant religious value. I wonder if I should keep them. They could turn out to be useful. Okay, des war des erste. Wo is des zweite? Die Relikte im Untergeschoss. Ach, do hinten aa noch. Mein Gott. Die ewige Rumlauferei. Ja, wart emal, stimmt des? Jetzt muss ich. Ja. Do hinten rundum geh. Oder vielleicht do durch. Pass auf, zwomal links, sagt er. Gehn mer do obi. Ja, aber hallo. Der kummt do einfach net, oder? Scheiße. Geh mi zurück. Schnellspeichern nicht erlaubt. Wo der speichert. Wird das. Während des Kampfes geht des net, gell? Ladies, do bin ich. Ich hau dir die Hucke voll. Ja, so immer der Große, ha? Einer tot. Des war der zweite. Oh, der is sauer. Wenn ich grad wüsst, warum. Du reißt dich zusammen, gell? Sei besser, Bruder. Andrew, reiß dich zusammen, hau zu. Ah, des war's schon. Auf jeden Fall sind die zwo besser als die Vorgänger, gell? Muss ich zugeben. Do viere? Kann des sei? Na, links, sagt er. Links und dann rechts. Des heißt, do hinten. Was haben die dabei? Nix, oder? Leder. Weg des, hat er behalten. Des brauch ich so oder so net. Ja, wie net do. E Fledermaus. E seltene Wüstenfledermaus. Do hinten. Oh. Und do gibt's ja wieder Banditen. Oder so. Weg, des kennt sich schon mal aus. Ja, so wie du. Krimineller, reiß dich bloß zusammen, gell? Ja, so net. Do musst du früher aufstehn. Oh, alle gegen mich. Nein. Ja, tot. Stufe 21, ja, sehr gut. Allerdings bin ich gleich tot, wenn's so weitergeht. Ja, wie schaut's denn aus? Pass auf, ich gönn mer was. Wie schaut's denn aus mit der Heilung? War das nix? Ach so. Jetzt hab ich doch auf der 5. Scheiß drauf. Was ist denn das da? Eine Konzentrationsinjektion. Verstehe. Na gut. Ich glaub, ich muss mer ein bissje Heilung kaufen, ha? Ein paar Medikits. Räuberstulpen, die hab ich schon. Ja, pass auf. Einmal speichern. Und dann kann man eigentlich kurz mal investieren. Pass auf. Gauner. Den Kämpfer hab ich so gut wie gar nicht ausgebaut. Den brauch ich ja gar nicht. Ich glaub, das ist ganz gut, wenn du bei einem Stil bleibst. Flüssigkeitsregeneration um 20 %. Haben wir das schon? Ah, das hab ich schon. Erhöht die Anzahl der Flüssigkeitsladungen um eins. Oder ein Schutzfeld. Was sagt man da? Ich mach mal das da. Was sagt er da? Tarnstufe. Erkundung. Oder Charisma. Was brauch ich? 10 % Chance auf Beute. Also mehr Chancen. Scheiß drauf, brauch ich nicht. Tarnung brauchst gar nicht. Schlösser öffnen, ha? Stufe 2. War das nix? Oder herstellen. Ich nemm mal das da. Geht schon, oder? Pass auf, nochmal speichern und dann ab ins Verderben. Ja, ist ja immer. Mit dem Vorschlaghammer. Buam und Madl an die Waffen. Der braucht ein paar. So mal. Sind wir noch ganz dicht, oder was? Hey, er da. Ja gut, der Rose ist fort. Wer noch? Ja, wie schaut denn aus, die zwei, hä? Mein Gott. Geht wieder nie was. Hat der Heilung? Oder nicht? Grad Serum. Metallstück. Um mächtigere Gegenstände herzustellen. Das glaub ich nicht. Bisher hab ich immer lauter Klump zusammengebaut. Ja gut, nix dabei. Und das waren die Relikte. Zwei von drei. Und Shoot, jawohl. Stufe 3, kann ich nicht. Jetzt bin ich grad emal bei Stufe 2.